Khorang haro nai jat bithi sung tongo he. Phai kaham jotono kha khai norok joto kaham kwrwngno tongbaina hinwi chwngbo kono mote mwtaini hamari tei norokni hamari bai kaham kwrwngno tongo. Hinkhe naibaigwradi chini aroni khokleng bwthai. Kepher kepher khe kotor jat tamo kila twma parani swngkhamo khoroksa baini oro bwchwlwi naharmani ani baini yaktwi khe ta ani yakswi kongsani sai siksa bara kuk bwthai kepher kotor jat, jat kaham jat. Lai thai tongmani ha teisa bwchwlwi to thaiya kho teisa to naikho ka. Siyari kwbangmani no patwi kwlai bai buphango haising ma tongbai si kongwi si. Buphang kongkhorwi ma tongbai ha patwi hwlwi jagwi. Hinkhe aro jaga hinkhe baksa thwi tong swbai bai ha ka ang bo boisak masa kai rwjak ha hinkhe ba. Oro bosta o khe kaimani tei ha o kai khe haya hinkhe ba. Bwsi bengra so kotor jat. Bono se ang boisak masa kai rwjak ha omo lok langmani se hi oro aswk jora se. Moso sok phaijak o kolokma se khak phoro. Bai pail ha haksa bo bwthai towi charwi tongjak kole. Hai se kulo. O ani sai bwswk bo kuchuk wng thangkha ta. Hwnkhe ba kone mote khe so tongwi se. Hakhe nahawi khakmani bwthai kotor kotor pethu pethu jat. Buphang kotorma borok thung. O puila swkang sowi nahai khakmaya wng tongphuru. Bwthai rakuk swbai bai hwnkha. Je bwsakuk bwsakuk raya no nai. O khak sinai khak bai bai norokno phunuknai ta bwthai. Hinkhe tini video no yaphang simi paithak jora kwrwngwi nai tongmani do. Le bengra so khakmani aswk ma ha. Bengra so kotor jat. Buphang kotorma kolokmani se khakani dorong hwnkha. Bai hinkhe potha. Naibaidi. Omo hinkhe joto ni sai kwrak kwrak kuk jat do. Omo hinkhe medium size kwlai ha ta. Omo hinkhe joto ni sai kotor kuk jat. Omo kila twma parani singkhamo khoroksa baini oro ani bai bai bwchwlwi tobai rok phaijak mani se. Omo jat kaham kukma bwlai se ang khe mereng no hajakya he mereng no phangsa sa kailiya. Kwkhwrang simi no hai phano bwchwlwi bwsa tei tei kho se bo se aswk kotor. Hinkhe bwchwlwi pungphuru hinkhe tei tonaikho. Omo hinkhe chikon kuk, omo hinkhe kwcharma jat, omo hinkhe jotono sai kotor kuk. Portha. Omo hinkhe pornwi wngha. Ani oro khokleng por bwswk tong, bahai bahai bo phunuknai do tini. Ba. Aisri sri aidrong hwnkhe podre pod tok rok pung phaibai. Kongkila sasi, kongkila khorang sasi khwna se takla. Aro bolongo. Kongkila khorang. Tei kongkila khorang khwnathogo, haba saslango hwnkhe teisa mwchangjak wngkha ta kongkila khorang khwna khe. Kaham khe swpung tei bo bo haba sogwi aswk khe swpung tong tei ka. Tama tama tok rok bo hai tongbai langkha. Aidrong khe bachai podre pod tok tongma khwna khorang le khwna sidi. Le ani yago sokpai le tabok. Khorang hanai jat bithi omo sung tong he ang phunukya de omo bon. Ma nungra nai tei kisa khorang rok pada hwnjani. Omo tongma bo sibai de, sibai hanamle chakhwi bwtwi si. Chakhwi bwtwi, chakhwi rok bai, mui chakhwi rok bai mai chala hwnkhe mairang rok sa si saban rok bai huya pha se chole o hai kwchwng se kot kot wng tongo hwnkhe ba chini totra rok bo poriskar wngwi thangnai no hinkha khai koi bai sele sajaya ta nung hwnkhe. Buino sabaimani khwnamani bukung kolok rok ni sai bukung bara rok kinini bithi rok chaya ya kuphur. Chwng le chakhwi rok chao ba mairang rok kwchwng wngma hai kheno omo chini bubuk rok bo sukhlaijagwi thang na. Hinkhe ba Hinkhe bukung kolok rok hinkhe chwng hai chakri rok sung chaya bwle, haini bagwi borok kirim bithi rok jut khe ma chabai kho hinwi khwnao ta. Hinkhe ba totra rok khorang ha thaya ba, kisa amtwrwng nung pha de. Tei kisa khorang rok de hajak jano he khakai nungmani ka. Bwskangni sal rogo naising tongbai di, age ni hai de khorang haya haya de nai rwchap naikhe. Chai naina hin khakai tongo ta ang. Khorang kisa se de hakuk hakuk ya. Khe tini video no o jaga mwthak lai sinai. Hai malai lai phinai norok bai bwskang video kaham kwrwng tongo, hakhe joto kaham kwrwng tongbai di.